Tẽedla wakat fãa zãnga tɩ émission yam metga ad tolsem ninga tõnd nan baood sã ne émission kãngã pʋga yaa na yɩl tɩ d fãa na taaba n mer tẽng ninga n yaa Burkina Faso wã, tɩ rao yeelame tɩ tõnd ka be location ye, d sãn da be la location, tẽngã sãn yãgame bɩ a sãn wurge, d le yikrame tɩ teem tẽngã to la tõnd be d ba yiri, d yaab rãmb zãad la wotone bas ne d sãam dãmba, tɩ d sãam dãmb wa zã bas ne do yaa tɩ la tɩ tõnd me zãag sõma tɩ d kam la d yags wa rɩke. Dell émission yam metga a tolsmã ya wotone tɩ d fãa na taab ne meebo. B yeelem ned n tar la a kõt sigri dell fo me tõng tõngo, fo me tar bũmb ninga fo sãn kẽese a naara tẽngã me pʋga, ka be n pa tar ligdi, pa be n pa tar wotone, fo n tar soab fãa zãnga ned buudã fãa tar yõod n kõ tẽngã Wẽnnaam sakr poorẽ. Ad yaa wotone kɩt tɩ d wa ne émission kãngã mo tɩ émission yam metga na yel tɩ da yɩ wãams roogo bãmb dãmb tɩɩdẽ tɩ bãmb dãmb foogd ye. Ya wotone tɩ yam metg émission numéro 69 ad tõnd na n sɛga sã ne sãan kãsenga yaa d zamaana nin-kãsenga tõnd na nan pa reer roogẽ wã ka ne tɩ ya pipi la woto la b na n wata d na deegdbã émission wã pʋgẽ tɩ yɩl fãa yam metga émission wã pʋgã. Dell bãmb ya ãna ad yaa tʋʋm noor kãseng ning sẽn boond tɩ ASCLC, la tɩ yem tɩ Autorité supérieure de contrôle de l'État et de lutte contre la corruption. Ad yaa bãmb taoor soaba yaa ãna yaa sẽn boonda soab tɩ contrôleur général le bãmb la professeur Luc Marius Ibriga. Dɩl yaa bãmb n na yet sõsd n taaga rũndã tɩ koe zugã yaa bõe tʋʋm noor kãngã yaa tʋʋm noor kãsengã yaa bãmb n gũud sã ne goos neerã tʋʋma la wala zẽng n pa rẽ yaa b kẽes to ya wãna wãna n kẽ ne n boonda soab tɩ ninsal yam raaba da tɩ yeelame tɩ corruption wã sã yã tɩ ne zamaana kaane. Dɩl professeur ne waoongo. Pʋʋda yãmb barka. Barka. Sũ-noog ne maam n wat al-uuda pipi la woto la am ta al-uuda m deng sʋka yãmb ges al-uuda rat yeelame tɩ bõe. Woto bala. Tɩ yãmb yeel maam tɩ al-uuda rat yeelame tɩ yaa nan wilgd sore na n kẽng zĩ ninga. Woto bala. Émission me yaa yãmb metga. Woto bala. A fãa tigmame n kẽede ASLC tʋʋm na n tog n kẽng zĩ ninga. Woto bala. Yaa tõnd fãa naag taaba ne kam fãa n ninga yam tɩ d gese bũmb ninga tõnd sẽn na n maane tɩ tõnd Burkina wã kẽng taoore tɩ wẽgebra zĩnd beene ye tɩ ninsaal yam daabã leb poorẽ tɩ tõnd fãa ned kam fãa paama rẽnda tɩ Burkina Faso yɩ noogo. La m tẽedame tɩ yãmb sẽn invité maam dũnna wã Woto bala. a kell n zemsa cap. Awo. Rũndã yaa 5 août. Ya woto bala. Tõnd yaab rãmbã zabame n dee tẽngã yetɩ tɩ b na n zãame bãmb maana b sẽn tõe n maane tõnd n tog n dee masã wa yãmb sẽn yeelmã masã wã n zãag na n basd kamba ne d yagense tɩ bãmb me wa zãag bala d ka tõe n zoe n bas wa. Ya sɩda. Yaa tõnd dẽnda togame tɩ d zãa la d maan fãa tɩ ned kam fãa sẽn be Burkina Faso ba paama rẽnda tɩ d zãag nin-wẽgba ne ninsaal yam daabã tɩ rẽ n na n kɩtɩ tɩ tõnd fãa kẽng taoore. B yet tɩ tõnd ka tara tɩ tõnd yaa nong rãmb la bõmb wã rẽ fãa yaa goama yaa wẽgba sẽn be beene wã bala tõnd n tara baa yãmb sã yẽ zak pʋgẽ yãmb sãn tar baa yãmb sãn tar bilfu pʋɩɩbã sãn zemse ned kam fãa sũur yaa noogo. Ya sɩda. La wẽgb sã n kẽ beene a wata ne sũ-sãamse. Woto bala. Tɩ sũ-sãamsã sã wã looge a wata ne gudg-gudgu. Ya sɩda. Yaa rẽ la tõnd yeta tɩ b sẽn ning ASLC wã yaa sẽn na n kɩt tɩ tõnd fãa tõoge n ning toogo tɩ d zab ne ninsaal yam daabã. Rẽnd mam pʋʋsda yãmb barka yãmb sẽn deega tõnd yibeoogã. Barka, tõnd sõonoma ne yãmba professeur tɩ yãmb wa ne a soaba la sad sẽn boond tɩ avant propos tõnd boond tɩ nanan koɛɛga yẽ menga zẽ ya émission toore yãmb koeesa nananda tara yõod wʋsgo tɩ yãmb yeelame tɩ zak pʋgẽ neb sã n wa gudgd la b sã zab taaba yaa pʋɩɩr n pa zemse rell nebã naas sã n wa zab taab kobsi poorẽ. Tɩ t'a yenda d koabga bark wʋsgo tɩ d pʋʋs la barka professeur ya woto tao tɩ d na ka wer koe zugã pʋgã tɩ d tɩrga tɩ d mim tɩ d sã me wa paam nin-kãsem wotone wa yãmba d me betame sokr wala sogsg sãnda dɩl na tall wa sogsga yiibu tɩ d yaa wa kẽ wer koe zugã pʋga pipi. Yãmb yaa ne-ninga la sal n boond tɩ constitutionnaliste la tɩ yem tɩ tar minem kẽ ne tẽn-kugã n boond tɩ tẽn-kugrã n boond tɩ constitution pʋga. D na mikame tɩ ni afrikaane n tʋg n yɩda ninsabl zamana tẽmsã wʋsgo noor sʋgo b naada taab n gãneg wala tẽn-kugrã n wʋm taab n gãneg tẽn-kugrã la waoora lebga bõe tõog n respect tõog n waoogame sã a lebgda zu-leese bala koɛɛ-koɛɛga yaa tɩ naab naam sãn lʋɩ n boond tɩ régime sãn lʋɩ yella n da sõm n dɩk sor ninga wã a wat le rɩka wala nenga to bala tɩ bõe tao-tao tɩ ya wa ned n yɩk n dʋ beene n tus assemblée wã n lubi n tus wala bõe maan goos neer n lubi hay n yɩk n yãmb n zĩ wakat kãnga hay tẽn-kuurã ya wa a ka tall yõod yase yãmb tagsg tɩ yãmb n tar wala minim kẽ ne yel-kõn wɛɛngã y maan wã tɩ yella woto. Tɩlame tɩ yella sẽn yaa woto wã yaa tɩ tõnd sẽn dɩk constitution wa tẽn-kuurã tõnd yam wã a ka tẽn-kugr ye. Tõnd yam wã ka tẽn-kugr bõe yĩnga bala tõnd vɩɩmã pʋgẽ tõnd baaba rãmbã vɩɩm pʋgẽ constitution wã waa tõnd sẽn maandã wã raka be. Woto bala. Rẽ kɩt tɩ kisga tɩ b na n sɩɩsa wã a ka tar pãng ye dĩ na n wa n bɩ a taoore tẽedame tɩ yẽ naamã maana yẽ yĩnga mik naamã maana nin-buiidã yĩnga naamã maana buudã yĩnga yaa rẽ la tõnd pĩnnã buudã n be taoore tɩ neda watẽ la yãmb n ges tõnd sẽn vɩɩmã masã wã ned m na la b rɩk n ning taoore tɩ buudã be poorẽ rẽ wã masã ned kam fãa n maanda yellã n tagsda a meng yelle a ka tagsd buudã yell wã yãmb sãn ges yãmb sãn kẽng tõnd village rãmb wã yaa bũmb yell sãn beẽ yaa buudã n na n lʋɩ taoore n malge yãmb sãn baood paga ka yãmb menga na yik n na n tʋg n yetɩ na n bao pagã yaa buudã n na n kẽng n tʋg n bao pagã na n wilg tɩ yaa buudã yelle malgr sã n wa be ba sõng sã n wa be buudã n na n tũ be na n malge rẽ n kɩt tɩ tõnd sã n ges ka tẽn-kugrã yell bal n yaa problème yãmb sãn ges tõnd vɩɩmã pʋgẽ menga kãadmã pʋgẽ ne nebã vɩɩm pʋgẽ yãmb mikdame tɩ rũnnã yɛla ka tar pãng ye sãn kẽ kãadem kala ka tɩ yãmb sok tɩ be tɩ aye yella sãambame bãmb n na yaa n wa yetɩ aye bãmb nonga taaba bãmb sã ka yẽ taaba b ka tõe n vɩɩmde bõe ka yẽ maan dasm n yiibu tɩ sãam bõe yĩnga bala buudã sẽn ka be taoorã tɩ yella ka gade n sẽbg tɩ fo bãng tɩ fo sã n beege ka foom ye n beege yaa buudã la fo beegã rẽ n na n kɩt tɩ fo yõk f menga paam sũ-maasga n zã yaa boto me yãmb sãn ges tẽms kẽer dɩka tõnd rog n mika n ninge constitution pʋga wa Bénin président sã na n rʋ a sãn dʋʋd n na n zẽka nug n na n kãaba a kãabra ne yaab rãmbã fo sãn kãab ne yaab rãmbã n kãab ne tẽn-peelmã wa lebg n tɩdg f noorã a woto wã pĩnda tɩ miime tɩ fo sã n maana buudu a ka na n kaoos la or mama sã nebã rɩkdame yetɩ yaa papier constitution yaa papier ka sãn yetɩ yaa tẽn-kugrã pa tẽ tɩ yaa tẽn-kugre donc papier ned n gʋlsa ned n tõe n leb n yãka woto bala. Rẽnd tɩ tõnd rɩk yam kẽndre n wilg tɩ tõnd sãn dat tɩ tõnd tẽngã tõog n me yaa tõnd sẽn na n zĩndi n maane tɩ tõnd tẽn-kugrã sebr ninga tõnd na n dɩk n yetɩ yaa tõnd tẽn-kugrã tɩ yɩ goama tɩ nebã fãa gome tɩ b yaa n wa yaasa. B ka respecta wã, yaa tɩ président sã n wa, yẽ me yikrame n maana constitution. Donc nina sẽn wata wã yɩtame tɩ yẽ me na n maana constitution. Ned fãa la tẽn-kugrmã. Voilà. Ka la yaa tẽngã tẽn-kugre. Voilà, ka le yaa tẽngã tẽn-kugr wã. Donc segdame tɩ tõnd lebg n dɩk no-kẽnd ninga tõnd da tar pĩndã, yaa tɩ buudã Louise buudã taoore tɩ tõnd yaa n wat poorẽ. Tõnd na n ka maandẽ, problème dãmb nins fãa tõnd n tar dũnna wã, a yita beene. Bala ned kam fãa sã n getẽ tɩ yaa yẽ rẽnda, bala la na n bao n bas buudã, a ãmb wat n mikame tɩ yaa wãabo tɩ nebã ka le zoet b taab nimbãaneg ye. Woto bala. Tɩ yãmb sã na tar gomd n na n gome, yãmb sãn ka tar, yãmb sãn ka zãad bũmbu la b yetɩ yaa yɛ fo le poorẽ n tara bũmb n na n gome. Yaa sɩda. Mik ka tõogã ligdã bɩ pãngã n wat ne yamã wã. Yaa sɩda. Yaa rẽ yĩnga la tõnd tʋg n lebs n ning buudã taoore, tɩ tõnd sãn ning buudã taoore, tõnd na mikame tɩ tõnd sẽn tagd Burkina sẽn yaa soaba n dat Burkina nin-neerã, tõnd ka na n tags Burkina wã wa tõnd dẽnd ye. Tõnd na n tagsame tɩ Burkina wã yaa neb n zã wa kõ tõndo tɩ tõnd me tʋg n zã wa bas tɩ nebã taab reebe. Y barka, yel ka be d wʋma sõma tɩ seke yaa nasaar dãmb sẽn yetɩ intérêt personnel la fo sãn dʋʋn dat n na n kãag n kõ menga. Relame tɩ sɩd wɩ to bala na n wa roa beoogame, yẽ me na n lugla tẽn-kuur toore n ta ye zemsẽ ne a menga. Barka, nada ra pʋgl yiib n soab sokre yaa rũndã tõnd ne wala zãmaan dãmbã wʋsgo n boond tɩ yik ne manifestation tɩ yaa kẽna la wulem wotone n boond tɩ anti français wã, tɩ yaa fãna rãmb looge fãna rãmb no-kẽndra zooda ne tʋmd n taar a ka zemse maana wãn tɩ yaa rũndã la yel-kãngã yikd wotone la tɩ yeelame tɩ yaa colonisateur ra tɩ tɩ wa fãnasã n koms bɩ yaa neba génération paar la b sẽn yeta nin n puke. Yam tɩ yaa yam wekrã n paasde, yam wekrã n paasdã. Tõnd fãa bãngdame masã tɩ bũmb ninga sẽn bɩ wã, a tõnd ne nasaar dãmbã d yaa yembre. Tõe meng tɩ zĩis kẽere tɩ tõnd bãngrã yɩɩd bãmb. Woto bala. La colonisation ra wa maaname tɩ b rɩk n ninge tõnd baab rãmbã ne tõnd yaab rãmbã yam wã tɩ nasaara yɩɩda tõndo. Nasaara sẽn maan fãa yaa sõma. A yãmb, est ce que yãmb tõe n maana wa nasaara sẽn maande? La rũndã tõnd kambã kẽngame tʋg n karem nasaar tẽnga, b karema ne nasaar dãmb wa. B bãnga nasaar dãmbã sẽn yaa soaba, b miime tɩ bãmb ne nasaar dãmbã, bãmb nasaar dãmbã sẽn maanda soaba, bãmb me tõe n maana rẽ. Nasaar dãmb boond tɩ complexe de l'infériorité, yẽ ka le be yas ye. Complexe d'infériorité wã ka le be ye. Rẽ wã masã a tɩ yeelame tɩ b sã n yet tɩ fo soos menga tɩ fo wa lik n miki tɩ yaa ned a to n tar foom n veeda, rẽ wã yẽ fo wat n wa yeelame tɩ a masã wã yẽ mam ka sak ye. Na n tõdgem. Na n tõdgem. Yaa sɩda. Tɩ rẽ na wa neb yetɩ a wotone wã sã n rẽ bɩ looge, yãmb sã yetɩ wat n na n sõnga tõndo tɩ yaa yʋʋmã wãna tɩ yãmb wa ne sodaas la bõe-bõe tɩ terrorisme ket n paasdẽ. Ad yeelame tɩ bõe, y rat n tʋmame bɩ ka rat n tʋme, sãn ka rat n tʋm bɩ basd yaa d sã na n kiime bɩ d kii, d sã na n baas bɩ d baas. Yaa rẽ n wa ne yaa su-pũur n be be wã. La su-pũur kõng me tõnd tog n dɩkame n wilg tɩ tõnd ka tog n yaas n zĩnd n gũ tɩ fãnas rãmb wa fãa tõnd tẽngã n kõ tõnd wã. Tõnd sã n yetɩ yaa tõnd tẽnga, yaa tõnd mengã n tog n lʋɩ taoore n zabe. Bala nasaar bil ka na wa ki Burkina Faso, Burkina be rãmb yĩng wã. Rẽnd tɩ tõnd mengã yiki naag taaba na n zabe. La rũnã wã tõnd datame tɩ kɛɛng rãmbã wa zab-zabrã n kõ tõndo, ka tõe n yɩ boto. Yẽ wã yaa toogo. Rẽnd tɩ tõnd mengã, tõnd sã n yet tɩ tõnd ka rat tɩ nasaar dãmbã zĩndi, a tɩ yeelame tɩ tõnd mengã na foog kalle n zabe n deeg tẽnga, tɩ rẽ wã masã tõnd mengã miime tɩ tõnd n na n med tẽnga. Tɩ ka na yaa sẽn gu nebã taaba tɩ wa sõng tõndo tɩ d me. Yãmb sã n yet tɩ yãmb kẽeda kãadem na n paam zaka, mi tɩ ba yãmb sãn tar wakire, y zĩndame n tags n bãng y na n maan to-to ne wakirã tog n dɩlg pagã rigl kambã. To bala. La yãmb sã wa yet tɩ yãmb kẽeda kãadem na n dogde, tɩ sã n dogd tɩ yãmb yet tɩ a ye am teegame taaba tɩ b na n sõng maam tɩ mam zã. Ala yɩ toogo. Yẽnda yɩ toogo. Koɛɛka be dɩl mos yeelame tɩ sãn me tɩ wakat sẽn kõ raaga wʋra yɩ tɩ pag bugb teede yel ka be y barka. Tõnd na pʋʋsa professeur bark wʋsg, tõnd na tẽeg nib la nins na rɩkd tõnd mos-mosã wã tɩ ad be ne professeur Luc Marius Ibriga. Bãmb yaa ne ning sẽn boond tɩ contrôleur général la dat yem tɩ yaa taoor soab n kõ tʋʋm noor kãseng ning sẽn boond tɩ ASLC, dat yem tɩ Autorité supérieure de contrôle de l'État et de lutte contre la corruption. Ad yaa bãmb be roogã pʋgẽ ka rũndã tɩ b na n wilge sã ne bãmb tʋm noorã kẽes b toogo sã yaa ne ninsaal yam daabã pʋgẽ boond tɩ corruption wã. Professeur moasã tõnd na wa tɩrgmã sã d koe zugã pʋga, tõnd na kosame tɩ kõd vẽenem sã yaa ne tʋm noorã menga a luglga bõe yĩng la b lugli la a tʋʋmdã menga a tõe n kõ tõnd vẽenem la sẽn boond tɩ présentation. A ASLC wã sẽn zilga yaa 2007. 2007. 2007 la b zilga. 2007 ã yaa premier ministre Terti Zongo n gese tɩ suldame niib n la zabdb ne ninsaal yam daabã ne sẽn get tɩ b contrôle la yella b ra ka wʋm taab ye. Inspection générale d'État la beebe, Haute autorité de coordination de la lutte contre la corruption la beebe, Coordination nationale de lutte contre la fraude la beebe, tɩ ned kam fãa tʋʋmã tʋg n naaga taab n tʋme la ned kam fãa sẽn bɩ a zĩigẽ wã tʋʋmdã ka kẽnd ne. Donc bãmb ne taabã mengã pʋg taar n be be. Pʋg taar n be be, puisque bãmb fãa ra be premier ministère n da get bãmb fãa yelle. Wa yãmb sãn dat n gʋls lettre, Inspection générale d'État sãn dat n gʋls lettre, haute autorité na n gos information rãmbã, la haute autorité tɩ yaa gʋls premier ministre d'abord tɩ yaa sig bãmba. Donc tɩ premier ministre tɩ zõngo tɩ non, a na n dɩka bra fãa n fõoge la la b rɩk fãa n fõoge tɩ lebg Autorité supérieure de contrôle d'État. Yã 2007. 2007 ã n tʋg n tãag 2014, insurrection n maana la ASE gosyã ONUDC tɩ b gese bãmb no-kẽndrã a yaa sõma bɩ ka sõma, tɩ boole Côte d'Ivoire dãmba, n bool Niger dãmba, n bool Sénégal dãmba, tɩ ONUDC meng wa ne Burkina bɛ yãmba tɩ b zĩndi n gese n mik tɩ yella koeesda bilfu ninsaal yam daaba zĩigẽ wã a koeesdame. Bala contrôle la sãn da maandame tɩ yaa sõma ninsaal yam daaba zĩigẽ a raka fase tɩ b yet tɩ rẽnd b lebs n zilgi n ges na n maan to-to, tɩ b maan sɛka de avocat rãmba, magistrat rãmba, neb n zabd ne ninsaal yam daabã, société civile la, tɩ b zĩnd n gome na n tũise tɩ b na n ning ASELC. LC yaa 2000. 2015. 15 ma transition. 2015 ma transition wã la b ning ASELC wã constitution wã. Bala bɩ wilgame tɩ yãmb sãn data tɩ sẽn zabd ninsaal yam daabã paam pãnga ka toge tɩ b be gouvernement wã tẽngr ye, togame tɩ b ning b zĩiga b sẽn tõe n kɩs gomde. N sulgd n getmã. Voilà, donc rẽ masã la b ninga constitution wã t'a a lebg institution wa médiateur du Faso wa CSC. ASELC yaa institution tɩ b yaa na n bao la loi organique 082 n dɩke n na n wilge a pãngã. B sẽn maan wotone wã masã b kõ la pãng n paase yẽ n get contrôle la yelle a tɩ yeelame tɩ ministère dãmbẽ wã ne société d'état rãmbẽ wã bãmb no-kẽnerã. ASC LC n gete na n tʋg n vɛɛs n ges sã yaa sõma bɩ ka sõma. Ninsaal yam daabã pʋgẽ masã la b sẽn kõ pãng n paasã yetɩ ASLC tʋm-tʋmdbã n yaa b contrôleur d'état rãmbã ne n yaa b enquêteur dãmbã, bãmb me b yaa wa police rãmbã sẽn tʋmd ne justice. B tõeme n bool neda n kelga a na n gese wẽgb sã n ka zĩnde. B leb yulgame tɩ ASLC sã n kẽng n tʋg n yeel yãmba t'a rata information, yãmb ka tõe n zãgs ye, yaa banque o, tɩ yaa administration o, tɩ yaa société privée o. ASLC sã wa yeel yãmba mam datame tɩ yãmb wilg mam wotone, tɩ ka tõe n zãgs ye. B le maaname na n kõ pãnga na n kɩt tɩ ned ninga sẽn zãada wã paam pãnga. B yeelame tɩ à partir de 2015, ASLC taoor soabã ka na n yɩ gouvernement na n yãka ye. Ndi la d sok n da na pʋgle d na sokame get taoor soabã yãkda wãn wãnto. Voilà, ka gouvernement na yãka ye, b ninga ASLC pʋgẽ bũmb sẽn boond tɩ conseil d'orientation, yaa nebã wɛ nebã tãabo yit secteur public, nebã tãabo n yit secteur privé wã, nebã tãabo n yit société civile. Bãmb wɛ wã na n yãke nebã tãabo, yaa n dɩk nebã tãabã masã n kɩse président du Faso, tɩ président du Faso nommé nebã tãabã sʋka. Donc rat yeelame tɩ masã yaa sẽn na n kɩt yẽ soabã b sẽn yãka to-to wã maana appel à candidature. A yẽ me kẽngame yaa bãngre tɩ b yãk yẽ. B sẽn yãk yẽ wã, a na n zĩnda ASLC taoore yʋʋma nu. Yʋʋma nu. Yʋʋma nu wã sẽn sɛ sayame ka le be tɩ na n leb waoogẽ sã n maan yʋʋma nu wã sɛ. Rẽ fãa yaa sẽn na n kɩt tɩ ninsaal yam daabã ra wa kẽ tʋʋmdẽ wã ye. Bala yãmb sã n be zĩig ninga n tagsdẽ tɩ na leb n bõsame n leb n zĩnda, a tõe n wa ne yẽsgo tɩ bũmb ninga ne tʋʋm ninga sẽn zabra ninsaal yam daabã yẽ mengã pʋgẽ tɩ ninsaal yam daabã. Wa la wa kẽ beene yasa. Voilà, rẽ la b yetɩ yaa yʋʋma nu, fo sãn maan yʋʋma nu wã saame. Saame. Donc masã ASLC a département rãmbã yaa bãmb nu. Tɩ da ka ta wala yãmb dat n gom structuration rãmbã tẽed yaa be la wat masã yaa na wẽnegda ASLC. A ASLC yaa a État n kõt ASLC ligdi sebrã pʋga, la loi pʋga. B ra yeelame tɩ b modge tɩ ASLC budget wã a ra sig a tog n yɩ au minimum 0,1 % du budget national. Budget national. La d yeelame tɩ yaa sẽn na n kõ pãnga t'a tõog n tʋm ne. Bala yãmb sãn dat n tʋg maan vérification, yãmb sãn dat n tʋg maan investigation tɩ wa kɩrka be. Ned ninga yãmb na n gosa mi yaa gouvernement la, yãmb sãn na n gos gouvernement wã ligd n na n tʋg maan investigation, gouvernement sãn ka rata a ka na n kõ yãmb ligdã wã. La sãn mikame tɩ yaa budget wã pʋgẽ la votda, député rãmbã vote tɩ b rɩk ligdã n ning yãmb nugẽ tɩ yãmb menga gère dɩ ligdã yẽ wã, yãmb sãn maan tɩ wa mik tɩ yãmb ka gérer la sõma, yẽ yaa problème, yãmb problème la. B kõ la soog n mengã. Voilà, yaa na n kõ soog n mengã la. Bon, rẽ wã masã yẽ sor-kõng pʋgẽ wã, la loi sãn ne wilga yaa toore la hal masã gouvernement nan ka sake na n ning 0,01 % wã ASLC nugẽ ye. Donc gouvernement wã wa zĩisa taabã votda budget wã. Tõnd sãn dee budget wã, koglg n be tɩ bool yẽ tɩ fonds d'intervention, ligd kongo la b kõ tõndo tɩ tõnd dɩke na n maan contrôle dãmbã ni investigation. Yaa beene la a yellã ligdã sãn ka waoogẽ. Tʋʋmã me zemsdame. Tʋʋmã na n zemsem. Bala bõe yĩnga. Bala yãmb maan yel tʋg n yel tɩ ned n maan ninsaal yam naabo, rẽnd tɩ yãmb vɛɛs n bãnge a soaba sẽn maan wa. Yãmb sãn dat sã na yella sẽn na kẽng justice, rẽnd tɩ yãmb wa ne preuve rãmb wa. Donc rẽ fãa, rẽnd tɩ yãmb bao spécialiste rãmba na n kɩt b kẽng n tʋg n vɛɛse n maan sɛba tɩ yãmb dɩk n paase tʋg n kõ juge wa. Rẽ fãa yaoodame wa. Yaa rẽ la b yetɩ yãmb sãn dat tɩ ninsaal yam daaba booge rẽ ne b kõ sul-dãmb nins sẽn get tɩ b ninsaal yam daaba yella, b kõ b tõogo tɩ b tõog n zab ne ninsaal yam daaba. Koɛ ka be d faamame yãmb na kẽnga yãmb da rat n wa soaba yaa wa structure département rãmba. Voilà, AIGLC parle depuis 2015 a tara 5 départements. Pipi département wã yaa sẽn boond tɩ département audit et contrôle. Bãmb n get administration wã tʋʋmã sẽn tʋmdã, est ce que a tũuda sore ligda nebã sẽn tar n tʋmd wã, b zɛɛ dala sõma. Département yiib n soabã yaa département enquête et investigation. Donc b sãn tʋg n maan audit bɩ contrôle lã tɩ b yẽ yɛl sẽn yaa kɛga, b sãn yẽ yɛl sẽn yaa kɛga, yaa département enquête et investigation wã na n dee masã n vɛɛse n na n bãnge a sã n mikame tɩ beegr bee beene n ning code pénal la pʋga t'a maan sebre n kɩse procureur du Faso. Département tãab n soabã yaa département la déclaration d'intérêt et de patrimoine. N meng mim tɩ la loi parle la loi 04, loi anticorruption wã, b ninga bũmb beene tɩ fonctionnaire bɛda yẽ neb kẽere tʋgame b sãn nome fo tɩ fo maan sebre n wilgi fo paoongã sẽn yaa soaba. O tara rota wãna. Déclaration de bien bien. Déclaration de bien. Donc déclaration de bien wã sãn maane, yaa département kõng n gete n dee déclaration de bien wã n bĩngi la b vɛɛse na n gese yãmb maan déclaration wã a yaa sɩd bɩ ka sɩda, est ce que yãmb pa solg bũmbu, est ce que yãmb ka yĩm n ka tags bũmbu. Donc département kõng n na n vɛɛs n na n bãng rẽ. Quatrième département wã yaa département ninga na n gesa ninsaal yam daaba belgr na n maan tɩ a ra tõog n wa. N beela tara wa ye. N beela tara wa. Anticiper. Voilà, bien wã département Congo, département de la stratégie nationale de prévention. Bãmb na n gese na n maan sensibilisation rãmbã wa yãmb sẽn tall tõnd, yãmb sẽn invité tõnd dũnna wã, yaa département kõng tʋʋm la tõnd tʋʋmdã. Bala na n gom tɩ nebã wʋma, nebã fãa tõe n bãngame bãmb tʋg n dɩk no kẽnd ninga na n maan tɩ ninsaal yam laaba le poorẽ. Et puis dernier département, cinquième département wã yaa département de suivi des recommandations et des affaires en justice. Bãmb audita sã n maane maan b recommandation rãmbã, bãmb na n dee masã na n kẽng tɩ n sok n ges b sẽn da yetɩ yãmb maan woto wã, est ce que yãmb maaname. Pʋgẽ gesa. Na n pʋgẽ ges administration wã, pʋgẽ ges justice wã. Yaa bũmb ninga tɩ rapport ninga ASE maan yʋʋm yʋʋm fãa n kɩt président du Faso la a kɩt nin-buiidã tɩ b goro yẽ pʋgẽ. Tõnd kẽngame tɩ n gese la tõnd mikame tɩ recommandation rãmbã tãabã tõnd da maana a yiib bal la b ning ya a yemd n ket n nan ka ning, ou bien justice tõnd n dɩk dossier wã n kẽnga, a dossier wã juge lame ou bien a nan ka juge, a be zĩ-kãnga. Donc yaa département bãmba b nu wã n tʋmd ASELC tʋʋma. La contrôleur d'état rãmbã ka bãmb b ye bal n be be, bãmb ni enquêteur dãmbã ni assistant de vérification rãmbã ka bãmb b ye n be ASE. Nebã taab n be ASE sõng tõnd n tʋmdẽ. Yaa personnel la sẽn ningi n get na n gérer ASELC budget to-to, chauffeur dãmba, nebã taaba n be administration wã na n sõng tõndo. La sãn ges rũnnã ASELC n be zĩ ninga wã, yaa neb na n ta ne 95 n tʋmd ASELC. La contrôleur dãmbã yaa bãmb pisi la a tãabmã bal m na n be a tãab n na n wa paase tɩ b yɩ 13. La sãn ka rẽ, tʋmdb n naaga, chauffeur dãmbã ni nebã taabã sẽn naaga ni contrôleur dãmbã taa ne 45. 45 koɛ ka be. Barka yãmb sõda département rãmbã tõnda soka structuration yaa waoogd ka bal le tigd bɩ lagm n tar wala région rãmbã? Ay CLC yaa waoogd ka bal la be m na n ka paame. La loi yeelame tɩ b tõe n lugla ASLC tõe ASLC tõe n lugla bõndo zĩsa taaba la mam masã tɛkã yaa waoogdg bal la ASLC be. Koɛ ka be. Professeur, yãmb tʋʋm ne ninsbã sẽn zabd sã ne ninsal yam daaba, b sõora waoogame. Yãmb tʋʋm noorã bee beene sõd wotone, rẽ lak bee beene, inspection de travail rãmb bee beene, ka na n sõd wala presse mengã tɩ yɩd fãa zone rãmb nins n boond tɩ zone d'investigation rãmba tɩ bãmb fãa pugsda yɛla wakat ne la n lagem ne rẽ fãa zãnga yaa nasar dãmb sẽn yet tɩ la ligne ne bouge pas, yaa wa yɛlla pa yẽnd. Yãmb tagsgo yaa tʋʋm ne wã fɩɩgra n tõe n zab ne yɛlla be y pa tags no-kẽnda taab. Non, tõnd tagad bũmb ninga ninsaal yam daabã a bee nin-buiidẽ wã n yeela. Woto bala. Sũur dãmbã sẽn be n zab ne ninsaal yam daabã yaa sẽn na n sõnge tɩ ninsaal nin-buiidã rɩk ninsaal yam daabã tɩ bãmb menga yelle. Bala neb kam fãa zabdame n yetɩ ninsaal yam daabã ka sõma ye, tɩ a sã yaa n brûle feu baa log n yiisi koabg bɩ kobsi na n kɩs policier n paam n looge yã ninsaal yam daabã ou bien t'a kẽng tɩ wã yẽ neda yetɩ a ye modg yaa tɩ mam me paam m sebra tɔ-tɔ tɩ bãmba rãmbã yaa sẽn gũude ya ninsaal yam daabã. Donc yaa sẽn na n rẽ la tõnd rɩke tɩ tõnd tʋʋmdã yaa sẽn na n kɩt tɩ ninsaabã nin-buiidã rɩk ninsaal yam daabã tɩ yaa bãmb menga zabre. Yãmb sãn ges tẽms ninga ninsaal yam daabã sẽn ka waoogã yaa tɩ kom-moolgã sɩng kom-moolgã tɩ wa yika b zãmsb lame tɩ bũmb ning sẽn yaa buudã bũmbu ned kam fãa tʋg n respecte a lame. Rẽ n kɩt tɩ baa b yell bãmb tɩ b na n coupe la bãmb impôt rãmbã na n coupe la 40%, 45%, b ka zabd wa. Bala b miime tɩ ligdã sẽn na n yãka a na n kẽnga sẽn na n kẽng wã. Bala fãa ka ligdã sẽn ka kẽnga sẽn na n kẽng wã na n paama yelle. Rẽ na kɩt tɩ gouvernement neba ministre dãmbã sẽn tʋmd b administration wã bãmb menga na n respecte. Bala b sã n ka respecte yaa nin-buiidã menga na n yiki tɩ yella. Donc yãmb sãn ges tʋʋmdã n tʋmdã ASLC wo rẽnd lak wo journaux d'investigation rãmbã wo tõnd yaa tõnd vɛɛse n yiis yella la ka tõnd n na n kʋms yella wa. Fa da na soka yã n gese yãmb tõoga ya wala tʋʋm ne a taabã me yaa nasar dãmb sẽn yet tɩ n constate, n investigue, n vɛɛs n tʋg n yẽnde la rɩk n tɩ kɛ bɩ tar sor n tɩ yõk neda. Aye, tõnd ka tar sor n na n yõk ned wã. Tõnd sã n vɛɛse mik tɩ yella yaa bõndo tõnd dɩkda a bee zĩisã tãabo sãn vɛɛs miki tɩ yaa n boond tɩ faute professionnelle la ou bien faute disciplinaire yẽ wã tõnd dɩkdame tʋg n kɩs ministre yẽ tõe tall yãmb n kẽng conseil de discipline tɩ b ning yãmb sanction b sɩbgre. Sãn mikame tɩ yãmb maana yaa infraction nasaar dãmb boond tɩ infraction tõnd dɩkda sɩbrã tɩ n kɩs procureur du Faso yaa justice n na n sɩbg yãmb. Sãn mikame tɩ yãmb ka gõdga ligdã n suye yaa y rɩka décision rãmb tɩ ka yɩs décision sõma tõnd dɩkda yella n tʋg n kõ Cour des comptes, Cour des comptes n na n sɩbg yãmb. Donc tɩ yaa ASELC o tɩ yaa rẽnd lak o tɩ yaa journaux d'investigation o ned baa a ye ka tar pãnga n na n sɩbg ye yaa b vɛɛse n constate. N réuni preuve rãmbã n dɩke tɩ n kõ ned ninga sẽn na n sɩbga. La woto wã me a yaa sõma bõe yĩnga? Bala yãmb sã n mik tɩ ned a yembre yaa yẽ menga n tar pãng n na n vɛɛs n na n bãnge la le tar sɩbgrã, tõeme tɩ kɛgr wa zĩnd beene. Bala yãmb sãn ka nonga soabã, yãmb na maana fãa n sɩbga. Woto bala. La wotone wã n yaa ned a toor na n sɩbgã, a soaba me tõe n wa neda taoore n wa yetɩ a b yetɩ mam maana woto wã, mam pa maan woto ye, ade m tara m sɛba m na n wilgi tɩ rẽ wã b sã n wa sɩbga soaba, yaa tɩ yaa sɩda t'a soaba tʋma sẽn ka segda. La yãmb sãn vɛɛs woto n dɩk n tɩ kɩse tɩ mik tɩ bũmb ka maanda to, yãmb le tara sẽn tõe n maan bũmb ning bɩ? A yẽ wã yẽ tõnd ka le tõnd ka tar pãng yeela. La loa yeelame tɩ tõnd ka tõe n tʋg n yeel juge bɩ tõnd ka tõe n kẽ administration wã n yeele a yãmb la yetɩ na n maana moanã. Tõnd tõe bala yaa tõnd rapport wã tɩ tõnd wilgi tõnd da yeela yãmb tɩ yãmb maan woto, la tõnd sẽn vɛɛs n gesã, yãmb ka maan ye, tɩ yɩ rapport wã. Chef de l'état meng bãngdame, nin-buiidã bãngdame, justice me tõnd kɩs dossier ninga tɩ kẽng beene wã a rũnã rũnã a nan ka juge. Donc la tõnd ka tõe tɩ n yeele juge a tʋʋm ninga tõnd kɩs fooma fo nan ka juge rẽnd tɩ rasmã yiibã bʋ modg n juge. Tõnd ka tar pãng. Yãmb pa tar pãng kõnge koɛ ka be ye. D tẽeda yãmb me tɩg émission wã getb la kelgdba tɩ tõnd be ne professeur Luc Maris Ibriga. Ad bãmb yaa contrôleur n kõ sã n yaa ne n boond tɩ ASELC wã la tɩ yeelame tɩ tʋʋm noor ninga yaa tʋʋm noor kãsenga Burkina Faso kaane n gũusda sã ne goos neera tʋʋma la wala zẽnga n pa rẽnda. Ya wotone, professeur, yãmb tar hakɩɩka yãmb tagsgo tɩ boond tɩ autorité rãmba tõnd tẽngã taoor dãmba b sɩd na kẽesd b toogo ninsal yam daaba zabr pʋgẽ ne pʋ-peelem la sada sẽn boond tɩ loyauté. A yã wã rẽnd sã na n leoke yaa zĩisã yiibu. Bala sãn ges sẽn gʋls sɛba ne discours dãmbã sẽn maanda, a b rãmbã yetame tɩ b zabd ninsal yam daaba. La bũmb ninga sẽn bɩ beene yaa tɩ tõnd yetame tɩ sã na n zab ne ninsal yam daabã, rẽnd b modge tɩ sul nins n zabd ninsal yam daabã tɩ paam tõogo. B sã n ka paam tõogo, a ninsal yam daabã na n paama pãnga. A sãn paam pãnga, tõnd na n tʋg n dɩɩ sãma mik ligd ninga tõnd me da tara a tõe n sekame n na n tʋm tʋʋmdã. Yãmb sã n ges ligd ninga tõnd sẽn pɛrd na n pere tɩ b leb n kẽng n tʋg n dɩ sam na wa maan tʋʋmdã. Yãmb sãn ges 11 décembre n maan maanga, yãmb sãn kẽng rũnnã n tʋg n ges zĩig ninga b da tʋg n me wã, yãmb nintãmb na n daagame. Salle polyvalente, yãmb sãn tʋg n ges salle polyvalente b sẽn me wã rũnnã ka wãn yaa yʋʋma nu la b me wã ye plafond wã sãamame. Tɩ ligdã yaoola bas base. Donc la d yeelame tɩ sãn dat salle polyvalente, rẽnd b leb n yiis ligdi leb n tʋg n malga t'a tõg nebã tõg n leb n kẽnd be. Tõnd yii rasmã noorã na n gese chantier inachevé rãmbã, état sẽn dɩka ligd n ning tɩ b tʋm tʋʋmde tɩ b sɩng tʋʋmdã tɩ tʋʋmdã ka baase tɩ ligd yaa yiime. Donc wotone wã b sã ka kõ tõnd sulla moyen rãmb tɩ b tõog na n zabe, yɛla na n paasda mo. Yãmb na wa ges yãmb na n tʋg n me roogo tɩ na n tʋmame tɩ roogã pagɛ yʋʋma nuu la woto tɩ roogã n pag n dɩga b ka utilise na n kẽng tʋg yetɩ b la leb n me a to zĩiga to la tɩ yeelame tɩ wotone wã togame tɩ tõnd menga rɩke tɩ ninsaal yam daaba yaa tõnd fãa zabre ka ASELC a yembre ka rẽn lake ka journaux d'investigation rãmbã, bala yaa tõnd fãa. Tõnd fãa sã n la rɩk n lame tɩ yaa tõnd sũuri, tõnd na n zabame n modg gouvernement wã tɩ gouvernement wã kõ tõogo tɩ b zab ne ninsaal yam daabã. La woto wã ne kam fãa tagsdame tɩ ninsaal yam daabã a sã n wa mikame tɩ yẽ ka paam ne a yẽ la ninsaal yam daabo, yẽ sã n paam ne a ne kam fãa mumda nifri n yetɩ non, a woto wã ASLC rãmb maanda b maanda aye loogã nugu woto wã ka tõe n bɩ tɩ yaa ninsaal yam daabo, yaa ninsaal yam. Ya bala ya woto ya sẽn yẽnd nafrã pʋgẽ wã la sẽ yel ka be dellre d fasmã beene sõma la sãn da tagsdame tɩ ninsaal yam daabã zabrã a ka baoor zãagr ye wilgame tɩ yaa yɛla tãabã bɩ yɛla yiib bala yaa nasar dãmb sẽn boond tɩ impunité wã ne injustice, wilgame tɩ sɩbgr kaalga ne sari kaalga b sãn tõog n malas yẽ bala saame. Bala sãn mikame tɩ b épingle la neb wala yãmb yeta a yõka neba n ya coupable tɩ sɩbgr ka zĩnd beene na mikame tɩ yella ket n kẽnda taoore yãmb tagsg nebam rãmbã. Ya wa rẽ wã yẽ impunité wã ne injustice. Injustice paasda ninsaal yam daabã. Bala yãmb wa be tẽngẽ tɩ injustice be ne impunité wã la d yeelame tɩ impunité wã sẽn gomdã ka nebã fãa wã nin-bõonesã b sãn yõk bãmbã, jugement wã na maaname tɩ b reng n pini bãmb. Dẽnd zĩm bõon sã sãn yõg bãmba tao-tao tɩ bãmb tao-tao tɩ b zoe maana jugement wã. La zĩm bɛdame. La yẽ wã yaa tõnd menga sɛbẽ wã la rẽ fãa be état de droit wã sẽm yeela état de droit wã. Tõnd sã n ges tõnd état de droit wã kẽndre tõnd justice sɛbẽ wã n tara pãnga tõeme n ka gãnd prison. Yẽn tar tõog n dɩkd avocat bɛda. Voilà, sãn tõe n dɩk avocat rãmb la bõmb avocat rãmbã na n yaame bãmb na n yeele tɩ b ba fo tɩ fo tʋg n be hiiri la fo sãn ka tar digd n na n dɩk avocat rãmbã, fo na n zĩnda mako hal tɩ wa tʋg n juge fo. Yaa rẽ la yella rẽ tɩ b gese n maan tɩ ninsaal yam daabẽ wã bɩ sor ninga b na n tũ wã t'a a yɩ kɛgenga ne nebã fãa. Sãn ka rẽ woto wã yãmb sã n maane tɩ sɛba ka tũ sore, avocat tõe n yeelame tɩ kaar wã ka tũ sore baa yaa sɩda basa soaba t'a yi. Yel-kõn yaa sẽn sãame. Yaa rẽ la b yetɩ état de droit wã yẽ me tara no-kẽndre n na n kɩt tɩ ninsaal yam daabã yãmb sã na n zab ninsaal yam daabo état de droit pʋgẽ a ka yembre ne yãmb na n zab ne ninsaal yam daabo état d'exception. Yaa sɩda bala zĩig sẽn be tɩ ka tõe n long ye. Yãmb ka tõe n long ye. Yaa sɩda. Baa yãmb sã na maane yetame tɩ a yãmb ka tõe n yaag noor n yeele tɩ ka ra soaba zuum ye, yãmb tog n yeelame a tõnd tẽedame tõnd sẽn maana tɩ bũmb mankda yaa juge bala na n tõg n yeele t'a zukame. Yãmb suspectr. Voilà. Yel ka be ye sãn da me neem tɩ wakat ninga politicien bãmb boond tɩ calcul politicien wã me bee sʋka n tõe n gɩdg yɛlla b rãmba tẽegda wala d yẽnda sẽn loog wala 2015 kaane n sabab n da yõg neb wʋsg DG rãmba, maire dãmba, ministre dãmba n kɩs roogo aya ne loogd pʋʋr wã nem tɩ b le wa n yii wotone tɩ togsg ka bɛ, explication ka bɛ, vẽnegr ka bɛ sẽn na n kõ nin-bʋɩɩda ye. Bon, sãn da tagsd tɩ yɛl-kãngã me tõe n kẽnga ne yɛla taoore. Rẽ wã fãa yaa mam ye mam da yetɩ yãmb masã wã état de droit pʋgẽ yaa wilgame tɩ prison wã yã exception, liberté wã yẽ la normal la. Donc yãmb sã wa yõk neda n tʋg n ning prison la n ka juge, segdame tɩ yãmb sã wa tara yella fãa preuve rãmba ka seg t'a leb n be prison. Yaa sɩda. Rẽnd basa wa yaa rẽ la b mi tɩ liberté provisoire. Provisoire. Tɩ b rãmbã yi wa masã yaa juge neng masã la problème be wa bala bãmb juge n tʋg n ges yellã n kʋmsa tɩ b wa juge wa sãn ka wa juge yẽ wã masã. A be juge a nugẽ wã. Donc a tɩ yeelame tɩ baa pression rãmb sãn be, yaa rẽ la b yet tɩ segdame tɩ b maane na n maan tɩ ni sã n yaa ninsaal yam daabã bɩ kẽng tao-tao. Rẽ n kɩte tɩ b change la loi wã tɩ sã n yaa ninsaal yam daabã, baa yaa milliard dãmba la yãmb zuiã, b na n juge la yãmba wa ned sẽn zuk banane dãmb. Donc ka na n leb n gũ tɩ b kẽng cour d'assise ye, na n yɩ chambre criminelle bala, na n yɩ délictuel, tɩ b rɩk yãmba n juge. La woto dãmbã tẽgdame tɩ juge menga juge rãmbã me ning b toogo bala maire dãmbã sẽn da maan parcelle dãmbã la bõn-bõngã yĩnga. Maire bãmb sẽn yi wã yaa yʋma wãna depuis 2015 n tãag rũnã, jugement nan ka maane. Est ce que basb lame? B ka basba, bũmb ka b nan ka yɩ tɩ bũmb la. Est ce que jugement na watame? Tõnd menga n be wa, tõnd nan ka mi. Sɩd pa naane dell tẽ rãmb tɩ tõnd sõsga tak n dabda a saab zĩigẽ. Tõnd da na wa soke sok n ning la yaool sok yaoolem sokre yaa mim tɩ n sɩng ne insurrection wã. Yãmb yeela 2000 octobre 2014 tɛka nebã ra sãmdame tɩ yẽ logr poorẽ Burkina Faso na lebg n dɩka boon tɩ départ paal na rɩka no-kẽn paalle tɩ yaa Burkina Faso paalle la tɩ yeelame tɩ yel ninsba nebã sẽn da zabda tao tɩ 2014 ka ta wã na mikame tɩ nasar dãmb yel tɩ de mal en pis yaa wa a malg n yãngame n paase maana wãn tɩ yaa wotone. A yaa woto no yaa tɩ rẽ fãa be ne nin-buiidɔ bala. Yãmb sãn get corruption a yellã n ges 2014 tɩ n tãag 2017, ninsaal yam daaba sigame la à partir de 2017 ninsaal yam daaba leb n ale rʋʋm yasa. Ale rʋʋdame a wa. Tõnd yeelmã masã wã, impunité wã bee beene, injustice bee beene, tɩ nebã miki tɩ bũmb ninga bãmb da yɛɛsdã yɛɛsã ka tog n leb n zĩnd ye. A rẽ n kɩ tɩ ninsaal yam daabã kẽnd taoore. Yãmb ka tõe n yet tɩ yãmb datame tɩ tẽngã teeme la le be be yãbda a tɩ tẽngã kʋɩɩme, bũmb ka le paam ne bõn-bõe ka le paam ne tẽngã kʋɩɩm wã. La tɩ yeelame tɩ zuubã ka le zuud wã. Yẽ yaa 2016 2017 nebã noor gomd wã, tẽngã kʋɩɩme, fo n ka tog n paam bũmb ninga tɩ fo paam ne fo n da ka fo n ka le paam na wã, fo yet tɩ tẽngã kʋɩɩme. La tɩ yeelame tɩ nebã meng ratame tɩ ninsaal yam daabã paam pãnga tɩ bãmb paam bũmb ninga bãmb da ka tog n paam. Ned wa député wa ministre wã yãkd ligd n fẽed yãmba, a paama ligdã yɛɛ n fabrique ligdã la tɩ yãmb deegd ne n dɩtẽ. Après tɩ yãmb wa ra n yãbe tɩ marché public sẽn maana ya ka tũ sore, tɩ woto wã sẽn maana ka tũ sore, tɩ sor ninga b maan na n kẽng yãmb village wã b maana a yɛ rasmã yib bala a zoe n sãamame. Dal yẽ ligdã la b fẽ yãmb tɩ yãmb wʋka. Yãmb sãn da tẽg la rẽ la loi kõ yãmb pãnga tɩ yãmb na sã na n vote bɩ vote neb ning yãmb yãmb vota, yãmb sãn vota b rãmbã tɩ n yet tɩ yaa ligdã la yãmb data bɩ gũ tɩ ligdã me rẽnd tɩ bãmb me paam ligdã zĩig ninga wã yɛl la b na n paama état wa état ka kõt ligd la. Ala yaa fonctionnaire dãmb miime tɩ salaire dãmbã ka salaire de fonctionnaire bɩ salaire de ministre na kõ fo tɩ fo tõog maan sã wa tõogd n yiis ligd wotone ne kam fãa soka meng n gese a soaba yiisda ligdã yɛ. Donc segdame tɩ tõnd fãa rɩk ninsaal yam daabã tɩ yaa tõnd zabre. Sãn ka rẽ a tõnd tẽedame tɩ ninsaal yam daabã yaa nebã taabã bal la na n wẽge raar n na wa zĩndi t'a wẽg tõnd me b yetame tɩ baa fo sẽn zoe n kẽng zĩ ninga, ninsaal yam daabã na wa yõka fo n ka tẽed zĩng ninga wã la na wa yõk fo. Fo tara ligd n tõe n da douanier, tõe n da policier, n tõe n kɩ n paam n tʋg n me tɩ rota ka sõma a raar n be tɩ fo bii wa kẽ ro-kõngo tɩ rogã burg n lʋɩ t'a ki. Koɛ ka be tõnd be d sõsga baasgo toone. Yãmb be be depuis 2015, yãmb yeelame tɩ manda wã me yaa yʋʋma anu. Voilà, tõnd ka yãmb pa tɩ n zĩnd plateau zug ka ne maane 2015, yʋʋma anu wã bɩ yʋʋma ayoob masã a bɩlẽ wã gill ye la zoog-zoog na sad sẽn boond tɩ aki rãmba taabã la maana wãna tɩ manda wã me sa tɩ yãmb ket beene bɩ yaa lɛng masã la. Aye, c'est que b wa n nome maama, yaa transition wakat la b nome maama, b nome maama yetɩ la loi nan ka be, la loi nan ka be wã. Mam neng wã manda ra ka gomd manda ye, bala m da nome maama, gouvernement ra tõe n yikame a sẽn dat ra a ninga yãk maam ning ned a to. Donc rẽ wã manda ra ka be la mama sã tɛk la tõnd paam seb ninga sẽn na n wilgi no kẽnd ninga tõnd na n dɩke tɩ b yãk contrôleur général d'État. Ya mois de juin dernier wã la conseil des ministres rɩk sebrã a tɩ b sɩng ka la ka yãmb na n wʋmame tɩ b maana appel à candidature na n yãk contrôleur général d'État. La mam na n tags bũmb ninga ASLC bõn mam zĩnd beene wã, tʋʋm ninga tõnd tʋma yaa sẽn na n malg n zilg ASLC na n kɩt tɩ a no-kẽnerã yɩ no-kẽner sẽn na n tõog n zabe ne ninsaal yam daabo. Rũnã rũnã ASLC magistrat rãmb bee beene na n sõng tõndo tõnd tʋʋmd wã, policier rãmb bee be. Yẽ fãa yãmb waoongã tɛk la a woto fãa. Policier rãmb bee be, gendarme rãmb bee be, greffier rãmb bee be. Rẽ fãa na n kɩt ASLC paam pãnga tõog n tʋma tʋʋma. Ka be yɛl ka be del tõnd na kosa yãmb gom baasdgã. A am na n yeele, am dat n yeela nin-buiidã tɩ ned kam fãa rɩk ninsaal yam daaba wa yaa yelle, bala rẽ na kɩt tɩ tõnd tẽngã tõog n kẽng taoore. Wɩlame tɩ Burkina Faso ka tar tõog ye, la Burkina Faso tara tõogo, yaa kambã n na n sõnga t'a tõog n zabe n yi nongã pʋgẽ. La rẽ wã rẽnd tɩ tõnd wuli tõnd dɩk yɛlã n naag taaba. Tõnd yetame tɩ tõnd yaa kirist neba, tõnd yetame tɩ tõnd yaa moẽmba, tõnd yetame tɩ tõnd yaa maan-kʋʋdba, tõnd tũuda kʋdemdã. La tõnd sãn dɩke kristiyẽmbã bɩ moẽmba bɩ maan-kʋʋdba, dĩin ka be n ka zabd ne ninsaal yam daaba ye. Woto bala. La tõnd dɩkda tẽebã ning kote yaa sẽn bas n tʋg n maan ninsaal yam daaba, la rẽ wã ka segd wã. A boto la m dat na n pʋʋs yãmb barka, yãmb kõ tõnd so dũnna tɩ tõnd na n tõog n gom ne nin-buiidã na n wilgba tɩ bãmb comportement rãmbã n dabd ninsaal yam daabã zĩigẽ wã a ka tũud dĩin ninga bãmb mengã sẽn tũudi. Segdame a wa yãmb maana tɩ ne kam fãa tɩ yaa dĩin dãmbã fãa naag tõndo tɩ d zab ne ninsaal yam daabã tɩ b tõoge tɩ wa arzũma wa dimaasa wa tigsg sã n be bɩ taood dãmbã dĩinã taood dãmb me zẽkr koɛɛga na n togs nebã tɩ b modge tɩ wẽgba ra zĩndi tɩ rẽ n na n kɩt tɩ tõnd mengã tũ dĩinã. Bala b yeelame tɩ fo sãn ka wẽgs to a fo malgda sore na n kẽng arzãna. Ya sɩda, wẽnnaam malgd sora tɩ d kẽng arzãna. Segonda nu bala b zoe ya lekra yembre, b zoe bugsa yãmb tʋʋmã pʋgẽ bɩ la sada bote menaasa. A mam zĩnd ASELC n tãag rũnnã, m nan ka paam menace claire wotone nan ka be. Na ka be. Ne kam fãa b yagdame na n maane la bɔ ne m nan ka paam menace claire wotone na n yetɩ sã n maan woto b na maan wala woto. Yɛl ka be n par yiib n soaba yãmb tagsdame tɩ raad n be tɩ nasara mo tɩ éradication tɩ corruption ninsal yam daaba na wa sa Burkina kaane. Non, pa tɩ tɩ ninsaal yam daab sɛtame ye baa tẽm ninga sẽ ninsaal yam daabã sẽn ka waoogã ka yeta a sɛtame ye. Kolgda weoogo. Kolgda weoogo bala ninsaal tara a pʋgẽ. Bũmb n takda t'a rat tɩ yaa yẽ n nan pa baa yẽ n paama sãn sek yẽ la sãn dat n paam n paase. Yaa rẽ n kɩt tɩ ninsaal yam daabã beeme wẽgbã sẽn be wã yaa ned sẽn baood n na n paase bɩ ka zoe n tarame. Wotone wã ninsaal yam daabã yaa bõe? Yaa yãmb b ye kõta yãmb tʋʋm ligdi n yaood yãmb kiuug-kiuugu tɩ yãmb leb n kẽ be na n leb n wẽg nebã n dee ligdã n paase. Donc rẽ wã yẽ yaa d maane t'a kolg. T'a kolg weoogo tɩ d ning soaya na n kɩt tɩ a ra tõog n maan ye. Yãmb sã n maan tɩ nebã ka koolg taab n na n kɩs ligdi, ninsaal yam daabã nan bʋʋgame. Yɛl ka be ye. Barka tõnd na pʋʋsa yãmb bark wʋsgo. D na tẽega radio Alhuda kelgdba, télévision Alhuda getbã fãa gil kɛpe. Yãmb metg émission getba la kelgdba tɩ yãmb metg émission numéro 64 a na n yɛlsa wotone. Tẽegr yĩnga tɩ sãn da ka paam tõnd sɩngra, d yeelame tɩ da beene d sãan kãsenga bãmb yaa professeur Luc Marius Ibriga, ad bãmb yaa contrôleur général n kõ sã ne tʋʋm noor yʋʋr sẽn boond tɩ Autorité supérieure de lutte et de contrôle d'État et de lutte contre la corruption, ASLC. Del bãmb n da yɛ bɛl sõsga roogẽ wakat kãnga del n da kõt vẽenem buud toor-toore Wẽnnaam sakr poore b tʋm noorã zugo bãmb me sẽn moog to-to ninsaal yam daaba a na le poore. Del professeur, tõnd le pʋʋsdɩ la bark wʋsgo. Barka, tõnd pʋʋr yãmb barka, yãmb invité tõnd dũnna. Barka, tõnd na pʋʋsa yãmba getba la kelgda fãa gil barka la tõnd fãa na yẽmd neb nins sẽn kell n zĩnd b technique wã yɩ sabaabo tɩ yãmb paam koeesa la paam sõsga wotone n kelga tɩ d na tẽega d tʋmd n taas Abdurahman Bande, Abdulhalim Zongo, Adama Mɛɛga la d tʋmd n taaga Alhaji Abdusalam tẽndr beoogo zẽng n ka bãmb fãa n kell n kẽes b toogo tɩ yãmb na n paam sã n yaa ne sõsga wotone wã. Tõnd leg n tẽedẽ lame tɩ yãmb metg émission yãmb paamda la dimanche raare 22 heures tɩ a vɩt n beoog tẽnã wã yãmb paamda la sã ne 11 heures. D pʋʋsd bark wʋsgo yaa yãmba biiga Mohamad Zɩɩba n da sõsd ne sõsd n taaga. Wẽna kõd sẽn wat ne laafɩ kell n paam radio Alhuda la télévision Alhuda gesg zug la kelgre tɩ ket n werda ket n yɩɩnda n be neerba la n yit ka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tɩ yaa yʋʋm yʋʋmde la tõnd tar commission kibare sãn gẽese tɩ b loe la gẽes tɩ b loke le gũuda wala vẽede bɩ tʋʋma taab beem le lik pʋga. Kɩtame tɩ baa ned sã n maan erreur tɩ b tara kẽng Haute Cour de justice taoore tɩ b tɩ ta beene. Yãmb la mi tɩ politicien bãmb pa reeme sãn mikame tɩ député nãmbã sõora wa n tɩ yɩdame baa soaba maana kɛgr ba gũub ka baa nasar nambã maanda a buudu yã Amɛrik tẽnga b ra wa yikemda tɩ luba Donald Trump t'a tʋma kɛgre. Dẽnda ninga gouvernement mi maanda yɛla wala forum dãmbã.